Ramadan, marhaban ya Ramadan. Tiba. Ih, itu apa, Nak? Itu buah apa? Itu buah apa? Wih, mama orang ada goyang Ramadan. Tiba. Wis, begitu ka, mama? Oh, ade lai ka? Oh, begitu. Perempuan dia ada tali sabun ini. Mana papa lia itu beli sabun apa? Oh, sudah taruh bawah sa sudah situ. Ya. Tunggu, katong pi lia buah dolo, mama, ayo. Oh, iya sudah, mama e, orang mo berbuka sadiki lai. Cepat, mama. Eh, es krim sabar dolo to, mama. Ayo, cepat sini. Eh, lia kaka sana tuh. Lihat sini, lihat sini, lihat sini, lihat sini. Ih, sabar, papa dah. Mana kaka mo beli apa deng ade? Ih, ade ada ambe sabung ka, ade? Beli apa tu, Nak? Mana, mana papa lia? Mana, coba mama? Ush. Tiba, tiba. Pisang tu, mama, ambe pisang, kaka, pisang. Pisang sana tu. Ini apel. Ya. Oh, ade ka? Oh, ade ada goyang. Oh, begitu ka, mama? Ayo, sudah.